troi'n dwytha o'n i fo'n gilydd, o'n i'n trafod y dystiolaeth hanesyddol am eni Iesu Grist, hefyd yr ail pwy ydi Iesu Grist. Ond heddiw, sut le fasa yna yng Nghymru tasa Iesu Grist ddim wedi dod? Fysa gyda ni'n Beibl William Morgan, gafodd ei gyhoeddi'n 1.88, a thrwy gyhoeddi achub yr iaith Gymraeg, siŵr. Fysa addewidion yr Hen Testament ddim wedi ei gwireddu. Fysa pobl fatha Dewi Sant, neu Deiniol, neu Seiriol, a Fabog yn y blaen, y Seintia, ddim wedi rhannu'r newyddion da am fab Duw yn dod i'r byd, ac ddim wedi gofalu am eu cymunedau. Fysa Gruffydd Jones, Llanddowror, ddim wedi sefydlu ysgolion a dysgu pobl Cymru i ddarllen. Ia, sut le fysa yna yng Nghymru? Tasa Iesu Grist ddim wedi dod. Fysa William Williams Fonsecelyn ddim wedi sgwennu i emyna. A mi ddown ni nôl cyn diwedd at William Williams eto. Tasa Iesu Grist ddim wedi dod. Fysa rhywun fatha David Jones ddim wedi mynd i Madagascar ac yno'n sefydlu ysgol a chapeli. Ac hefyd yn sefydlu canolfanna cymdeithasol i wella amgylchiadau byw pobl. Thomas Jones wedyn, fysa fo'n di mynd i'r India chwaith. Ac Thomas Jones yn cael ei ystyried yn dad llenyddiaeth ac hefyd yn dad alffabet pobl gogledd-ddwyrain India. Timothy Richard wedyn, fysa fo ddim wedi mynd i China tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad i'r byd. Ac yn China, eto, Timothy Richards yn sefydlu ysgolion, eglwysi, ac yn weithredol ynta hefyd yn gofalu fod pobl gyffredin yn cael hawliau, ac yn arbennig iawn hawliau i ferchaid. Y bobl yma i gyd wedi gwneud gwahaniaeth, wedi sefydlu ysgolion, ysbytai, ac wedi gofalu'n gymdeithasol am bobl gyffredin. Y tri yma, David Jones ac Thomas Jones a Timothy Richards, mynd i Madagascar, India a China, oherwydd fod gen nhw berthynas efo Iesu Grist. Dyna lle oedden nhw'n mynd, oherwydd ei ffydd i sefydlu ysgolion ac ysbytai yn ogystal ag eglwysi. Sa Thomas Charles wedyn y bala, fysa fo ddim wedi sgwennu i eiriadur, fysa fo wedi sefydlu ysgolion Sul, fysa eglwysi ddim wedi gwasanaethu cymunedau fatha heddiw. Allan o eglwysi mae banciau bwyd wedi cychwyn. Fysa Cristnogion fatha Anthony Ashley Cooper a William Wilberforce ddim wedi gweithio'n galad i roi diwedd ar blant bach yn gweithio oriau hir mewn ffatrïoedd a rhoi terfyn wedyn ar gaeth wasiaeth. Oherwydd i perthynas a Iesu Grist o'n nhw'n gwneud hyn. I gyfriad arall, fysa Handel ddim wedi cyfansoddi'r Meseia, a John Sebastian Bach ddim wedi bod pwy oedd o. Bach, y Cristion oedd yn byw hefo'r Beibl. Cristion oedd yn digwydd medru chwarae'r organ. Felly da ni'n nabod Bach. Sut le fysa yna? Sut le fysa yna yng Nghymru tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad? Ysgolion, ysbytai, dim ond i'r cyfoethog, gyda'r cry bob amser yn llywodraethu dros y gwan. Dyma be mae Iesu Grist i wneud i Gymru. Hawliau i bobl gyffredin. Tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad wrth gwrs, fysa gyda ni mae'r adnodau yma yn y Testament Newydd. Do carodd Duw y byd cymaint. Nes iddo roi ei unig anedig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn ef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol, geiriau o Ioan 3, neu o Mathew 11 wedyn. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiad trwm, a mi na i roi gorffwys i chwi. Neu 2 Corinthiaid 5 wedyn. Os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma, newyddion da de. Neu Datguddiad 3, edrycha, dwi yma. Dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Os bydd rhywun yn clywed fy llais i ac yn dod i agor y drws, mi ddoi mewn ato fo. Ia, tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad, sa gynnon ni y geiriau yma'n Datguddiad 21, bellach mae Duw yn byw hefo'i bobl. Byddant yn bobl iddo a bydd Duw ei hun hefo nhw. Bydd yn sychu dagra o'i llygaid, ac ni bydd marwolaeth o hyn ymlaen. Dim galaru, dim wylo, dim poen,
Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd, da de. Tasa Iesu Grist ddim wedi dod, fysa fo ddim wedi medru danfon yr ysbryd glân fel mae'r bennod gyntaf yn llyfr Actau yn dweud. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân dod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear i bob man de. Dystiolaeth am Iesu Grist yn mynd i bob man. Sut le fysa Cymru tasa Iesu Grist ddim wedi dod? Wel, fysa nam sôn am fadda bai na chyfla newydd, a'r cyfla hwnnw wedi cael ei roi gan frenin y brenhinoedd. Fysa gair fel gras ddim yn gwneud synwyr. Gras ydy cael be da ni ddim yn heiddi de. Maddeuant wedyn ydy peidio gorfod cael be da ni yn ei heiddi. Be am Gymru wedyn heb emyna Williams yn Tycelyn, Ann Griffiths a Morgan Rhys. Williams yn deud fel hyn, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ne pan mae'n dweud dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn, mae fi yn dlawd heb feddi dim ac yntau'n roddi pob peth im. Neu geiriau eto gyn Pantycelyn. O nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Ac ymgrymed pawb i lawr i enw'r addfwyn oen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Y clod y mawl, y parch a'r bri, fel bydd i enw'n harglwydd ni. Fysa ni'n wedi cael y geiriau yna. Na chwaith fysa ni'n wedi cael Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Neu mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Y iogrwydd fel mynyddoedd byd, drwy'n gannu wrth dy groes. A sa ni wedi cael y geiriau yna o gwbl. Sa ni wedi colli geiriau Ann Griffiths wedyn. Welen sefyll rhwng y myrtswydd, wrth r'ych teilwng o'm holl fryd. Mae'r ran y rwy'n adnabod ei fod i'w chlaw gwrthrycha'r byd. Ac yn dweud wedyn beth sydd ddim i mwy a wnelwydd ac ei lunod gwael y llawr. Tystio rwy'n nad yw ei cwmni i'w gystadlu am Iesu mawr. O am aros yn ei gariad dyddiau boes. Emyn arall, ni ddichon byd a'i holl deganau fodloni fy serchiadau mawr. Ne, o am syllu ar ei berson, fel y mae yn ddyn a Duw. Ann Griffiths eto, o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn Iesu. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy. Eto, mae'n ddyn i gydymdeimlo yn holl wendidau gyd. Mae'n Dduw i gael yr orsedd, a'r diafol cnawd a byd. Morgan Rhys wedyn, geiriau fel hyn, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor, erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd i mi'n stor. I ti fadda beiar i fedir y tywod man, gwn fod dy hen drigaredd lawn cymaint ac o'r blaen. Ne, Morgan Rhys eto, o agor fy llygaid i weled dirgelwch darfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith denau na miloedd o arian ac air. Y ddeiar a'n dan a'i thrysora, ond geiriau fy niw fydd yr un. Y bywyd tragwyddol i'w nabod fy mhrynwr yn Dduw ac yn ddyn. Ni wrth feddwl am gyfnod y Nadolig. So Iesu Grist ddim wedi dŵad, fysa na ddim peraidd ganodd ser y bore, a'r enedigaeth brenu nef. Doethio na bugeiliaid hwythau deithiant i waddoli ef. Gwerthfawr drysor yn y preseb Iesu a gaid. Dyma geidwad i'r colledig meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru maddau bechaduriaid mawr ei bai. Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr. Bryn un tragwyddoldeb ydyw. Llywodraethwr deiar a ne.
Sa'n ni'n cael y geiriau yna, tas Iesu Grist ddim wedi dŵad. Ia, sut le fysa yna yng Nghymru tas Iesu Grist ddim wedi dŵad? Dwi'n cofio pan o'n i wnidog yn Wrecsam, ac mewn seiad trwy noson, gwraig o'r enw Sarah Wigley yn rhannu profiad efo ni. Ac yn sôn am ddiwygiad 1914-15, ac bod ti wedi gofyn i'w thad, thad ti yn rhan o'r diwygiad yn Rhos Llanechdigog. A Sarah yn ferch ifanc yn gofyn i'w thad, be ddigwyddodd yn nhad, meddai, yn ystod cyfnod diwygiad 1914? A dyma ei ateb fo. Wel, meddai fo, Sali bach, a Sali oedd o'n galw Sarah. Wel, Sali bach, meddai fo, mi dduded ati. Cyn 1914, oedd pobl Rhos wedi clywed am Iesu Grist. Ond yn 1914, mi ddod Iesu Grist i fyw i Rhos. Dod i fyw at pobl Rhos, dod i fyw i ganol pobl Rhos, dod i fyw hefo pobl Rhos. A newyddion da, de. Diolch i Sarah Wigley am y geiriau yna. Sut le fysa Cymru tasa Iesu Grist ddim wedi cael ei eni? Wel, mae Eseia di deud yn Eseia 9, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch. Ond mae dad Iesu, do. Ac felly, y bobl yn gweld y goleini mawr, fel mae Eseia yn deud. Be ddaeth Iesu? Fel nath Eseia addo yn yr ail benod, canys bachgen a aned i ni, mab a roed i ni. So Iesu Grist ddim wedi dŵad, so ni'n mynd dall Hebreaid 13. Iesu Grist, yr un ydyw ddoe heddiw ac am byth. Ia, a dyma fi rwan, dwi wedi gosod fy achos ger bron do. Tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad sydd fysai? Wel, dydwch chi rwan, gyfeillion, sydd fysai ar Gymru? Sydd fysai ar y byd? Sydd fysai arna ni? Tasa Iesu Grist ddim wedi dŵad.